Selamat pagi teman-teman YouTube dimanapun Anda berada. Ketemu lagi dengan channel Jack2277, channel yang membahas perjipoan atau korek jipo lighter ya, tentunya jipo original ya. Sebelumnya saya harapkan teman-teman YouTube dimanapun Anda berada dalam kondisi sehat, dimudahkan segala urusannya dan selalu dalam lindungannya. Amin. Ya. Lanjut kita bahas salah satu koleksi yang saya miliki saat ini adalah Jipo Venetian Brass persisnya ya. Warnanya brass seperti ini. Yang kemarin pada video yang lalu saya pernah men-sharingkan Jipo Venetian Chrome. Kali ini salah satu koleksi saya adalah Jipo Venetian Brass ya, kondisinya masih mulus, bersih ya. Ini panelnya juga masih bersih, belum ada grafir. Biasanya di sini ditulis grafir nama ya, tapi ini masih bersih, tidak ada penyok atau apapun. Kondisinya masih bagus, sisi sebelahnya juga masih bagus, engselnya bagus. Nah, kita lihat ini Jipo tahun pembuatan, kodenya Romawi 8 atau tahun 1992, bulan G atau bulan 7 ya, A B C D E F G ya, bulan 7 atau bulan Juli ya. Ini masih lempeng, masih lurus, tidak ada yang terlewat ya, engselnya masih rapat semuanya. Kita coba bedah insertnya. Insertnya ya inilah Jipo lawas ya, karena sering dipakai insert keluar masuk casing pasti akan ada baret-baret di sini. Tapi ini masih terbaca insertnya Romawi 8 sama ya. Artinya masih insert bawaannya Jipo ini ya. Cuman bulannya sudah tidak terbaca teman-teman ya, bulannya sudah baret-baret dan tertutup akhirnya. Kita lihat ini masih cukup bersih dan baik ya. Tungku pembakarannya, rodanya juga masih bagus ya. Cam springnya belum ganjel per, masih kuat. Casing dalamannya, penampakannya jika terlihat ini seperti ini ya, masih cukup baik untuk Jipo yang berumur kurang lebih 30 tahun ya. Jipo Venetian Brass. Jika teman-teman YouTube berminat, saya sertakan link di deskripsi video ini. Itu aja yang bisa saya sampaikan terkait salah satu koleksi saya, Jipo Venetian Brass. Tahun pembuatan 1992, kondisi masih mulus. Nanti pada video berikutnya akan saya coba ulas koleksi Jipo saya yang mungkin bisa menambah informasi buat teman-teman YouTube semua. Dan teman-teman YouTube barangkali punya informasi yang lebih terkait Jipo Venetian Brass ini, apa yang perlu di-sharingkan, semoga bermanfaat juga. Silahkan dituliskan di kolom komentar di bawah ya, biar teman-teman yang lain juga bisa menambah wawasannya terkait
Jipo Venetian dan Jipo Venetian Brush pada umumnya. Sekian video dari saya. Terima kasih sudah menonton. Jangan lupa di like dan subscribe video ini. Terima kasih. Salam sehat selalu.